Merhaba arkadaşlar, Gizemli Örgüler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu bal kabaklarından yapacağız. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz. Evinizde dekor olarak kullanabilirsiniz. Çok tatlı ve çok güzel duruyorlar bence. Yapımı da bir o kadar kolay. Hazırsanız malzemelerimize geçelim. Şöyle turuncu bir ip kullandım. Kadife bir tane yumaktan 100 gram 120 metre uzunluğunda bu. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Yarısından fazlası gitti yani. Şöyle bir yeşil ip kullandım. Bunların ikisi de Gala'nın Ecosoft ipleri. Bunun renk kodları yok. Direkt turuncu ve yeşil olarak geçiyor arkadaşlar. Öyle temin edebilirsiniz. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. 5 milim kalınlığında bir tığ kullandım. Işıktan nasıl çıkıyor bilmiyorum ama renk uyumları gerçekten çok tatlı oldu. Ben turuncuyu çok seviyorum. Bunun için de koton ip kullandım arkadaşlar. İstediğiniz her renkte yapabilirsiniz. Elimde kalan koton ipler vardı benim parça parça. Ben onları kullandım. Vereceğim tarifle her boy yapabilirsiniz. Şöyle bir tane makas. Plastik bir dikiş iğnesi de bunun için. Bunun için normal iğne kullanabilirsiniz. Şöyle sabitlemek için de iğne kullandım. Birazcık da elyafa ihtiyacınız var. Boncuk elyaf da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizin tercihiniz bu. Oyuncak elyaf olarak geçiyor. Bunu da internetten temin edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar hazırsanız yapımına geçebilirsiniz. Videomun sonunda lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bal kabağımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Sihirli halka yapıyoruz. Şu şekilde parmağımın etrafından doladım. Üçgen yaptım. Elimle tuttum. Bu üçgenin içinden ipimi çıkardım. Bir tane sık iğne yaptım. Bunu saymayacağız. Şimdi 8 tane sık iğne yapalım içine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimizi çekelim. 2, 4, 6, 8. İlk sık iğnemizin başına batalım. Geçirelim. Kapatalım arkadaşlar. Bir tane zincir çekelim. Şimdi buranın tam dibine hepsini arttırıyoruz arkadaşlar. 2 tane batacağız. 8 tane arttırma yapıyoruz. Hepsinin dibine batıyoruz. 2 tane batıyoruz aynı yere. Toplam 16 tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Hemen başına batıyorum. CC yaptım. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. 24 tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. Sıra sonuna geldik. Kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim, kapamamı yaptım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Sonra 2 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve arttırma yapıyorum. 2 sık iğne, bir arttırma. İki sık iğne yaptık. Şimdi arttırmamızı yapalım. 8 defa arttırıyoruz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Hemen batalım ilk sık iğnemizin tepesine. İçinden geçirelim, zincirimizi çekelim arkadaşlar. Bu sıramızda toplam 32 tane sık iğnemiz oldu. Şimdiki sıramızda arkadaşlar 5. sırayı örüyoruz. 3 sık iğne bir arttırma yapacağız. 1, 2, 3. Bir tane arttırıyorum. 1, 2, 3. Bir tane arttırıyorum. Bir tane arttıralım.
Şimdi arkadaşlar sıra sonumuza geldik. Bir zincir çektik. Kapamamızı yaptık. Şimdi 2 tane sık iğne öreceğiz. Bir tane arttıracağız. Şimdi 4 tane sık iğne öreceğiz. Ve bir arttırma yapacağız. 4. Şimdi arttıracağız. Sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir arttırma yapacağız. Sıra sonumuzda 2 tane sık iğne düz örmüş olacağız arkadaşlar. Örüp gelelim. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bir sıra arttırma eksiltme yapmadan 48 tane sık iğnemizi örelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Kapamamı yapacağım. 7. sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi bir zincir çektim. Bu sırada 5 sık iğne bir arttırma yapacağız. Dibine battım hemen. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi artırıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir arttırma yapıp gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Sonuncu arttırmamı da yapıyorum burada. Ve kapatıyoruz. 8. sıranın sonuna geldik arkadaşlar. 56 tane sık iğnemiz var. Şimdi bir sıra daha arttırma yapacağız. Kapama yaptım. Zincirimi çektim. Hemen dibine batıyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane arttırma yapıyorum burada. Siz istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz bunları. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane arttırıyorum arkadaşlar. Eğer isterseniz siz şimdi buradan mesela bunu ördük ya 6'ya. Buraya bir sıra daha örürsünüz. Arttırma eksiltme yapmadan. Hemen arkasından 7 sık iğne bir arttırma, 8 sık iğne bir arttırma, sonra bir daha hiç arttırma eksiltme yapmadan örebilirsiniz. O şekilde istediğiniz ebatta örebilirsiniz arkadaşlar, büyüterek. Benim için bu yeterli olacak. Örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane arttırıyorum 7. 1, arttırmamızı yaptık. Sıra sonuna kadar örüp gelelim arkadaşlar. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi arttırma eksiltme yapmadan hepsini 11 sıra örüp gelelim arkadaşlar. 11 sıra 64 tane sık iğnemi örüp geldim arkadaşlar. Şimdi artık eksiltmelerimize başlıyoruz. 6 tane sık iğne, bir tane arttırma yapmıştık 11 sıranın öncesinde. Şimdi 6 tane sık iğne yapıyoruz. Hemen dibine battım. Bir tane eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6. Bir tane eksiltiyoruz. Eksiltiyoruz. 6 sık iğne yaptım. 7 tane, 7. de eksilttim arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp gelelim. Sonuncu eksiltmeme geldim arkadaşlar. Onu da birlikte yapalım. Bakın şurada şöyle 1, 2 kapama yaptığım, zincir çektiğim ilmek ve ilk yaptığım sık iğne. Batıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi hemen dibine batıyoruz. 5 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 2, 3, 4, 5. 6. sık iğnemizi eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. 6 ve 7. Şöyle. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. 5 sık iğne bir eksiltme yapacağız. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şu an toplam 48 tane sık iğnemiz var. Şimdi şöyle yapıyoruz. 2 tane sık iğne öreceğiz. Hemen zincir çektiğimizin yerine dibine batıyorum. 2 tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Şimdi 4 tane sık iğne öreceğim. 2, 3, 4. Bir tane eksiltme yapıyorum arkadaşlar.
Şimdi sıra sonuna kadar 4 sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Sıranın sonunda 2 tane sık iğnemiz kalacak. Onları sık iğne olarak öreceğiz arkadaşlar. Örüp gelelim. Sıra sonunda 40 tane sık iğnemizin kalması gerekiyor. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi 40 tane sık iğnemiz var. Hemen dibine bir tane sık iğne batıyorum. 3 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane eksiltme yapacağız bu sırada. 3 sık iğne, bir eksiltme. Toplam 32 tane sık iğnemiz kalacak. 2 oldu. 3. Şimdi eksiltiyorum arkadaşlar. Önden alarak eksiltiyoruz. 2, 3. Eksiltelim arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıramızın sonunda 32 tane sık iğnemiz kalacak. Örüp gelelim. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi hemen dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına bir tane eksiltme yapıyorum bu sırada. 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar 2 sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Sıramızın sonunda bir tane sık iğnemiz kalacak. Onu da sık iğne olarak öreceğiz arkadaşlar. Toplam sıra sonunda 24 tane sık iğnemizin kalması gerekiyor. Örüp gelelim arkadaşlar. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi ipimi birazcık uzun bıraktım. İçini biraz dolduralım. Doldurma işlemini yapacağız. Sıramızın sonuna geldik. Doldurma işlemini de yaptık arkadaşlar. Şimdi bir sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim kapamadan sonra bir tane eksiltiyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir eksiltme yapalım. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda toplam 16 tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi hepsini eksilterek devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın şu kısım vardı ya, bir zincir çektiğim. Onu da alıyorum. Battım ona da. Hemen onun yanındakine de batıyorum. Ve ikisini eksiltiyorum arkadaşlar. Bütün ilmekleri sıra sonuna kadar bu şekilde eksilteceğiz. Sıramızın sonunda toplam 8 tane sık iğnemiz kalacak arkadaşlar. Bu şekilde eksilterek hepsini örüp gelelim. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şurası kapama yaptım. Burası da zincir çektiğim. Bu da ilk sık iğnem. İlk sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Geçirdik. Kapamamızı yaptık. İpimizi biraz uzun bırakıp keseceğiz. Çünkü dikme işlemi yapacağız arkadaşlar burada. Şu kadar yeterli. Bunu buraya sıkıştırdım. Plastik iğne kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurayı görüyor musunuz? Hep 2 tane başak var. Öndeki başaklardan alıyorum. Kapama yapıyormuşuz gibi aynı. Geçiriyorum arkadaşlar. Hepsinden geçireceğim. 8 tane sık iğnem vardı. Hepsinin ön taraftaki başaklarından geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada 2 tane var. Şöyle 2 tane var. Şurada. Ben ikisini almıyorum. Sadece önden alıyorum arkadaşlar. Hepsinden geçiriyoruz. Sıra sonuna kadar. Sıra sonuna geldik. Şöyle hafif çekiyoruz. Biraz kibar davranın. Bakın temiz bir bitiş oldu arkadaşlar. Şimdi ipimize düğüm yapalım. Ben aşağıda bir yere battım. İçinden geçiriyorum. İpimi kapatmış oldum arkadaşlar. Şimdi bu ipime balkabağımın bakın tam şuradan yanından batıyorum. Kabağımın şurada yuvarlak kısım var. Bakın ilk yuvarlak görüyor musunuz? Onun yanından şuradaki ilk sık iğnesinden bir yerlerden çıkardım. Şuradan bakın. Şimdi hemen tekrar şöyle bir ortasına batıyorum. Şimdi bunun ortasından çıkartıyorum. Bu şekilde. Bakın şöyle sıkışıyor bu arkadaşlar. Sıkıştırma işlemi yapıyoruz şu anda. Hemen buradan batıyorum. Bunun bu sefer de bu tarafından çıkartıyoruz. Bu şekilde. Ortasından şu yandan artık battığım yerden batarak bunu böyle sıkıştırıyorum arkadaşlar sürekli. Böyle çeke çeke.
tane daha yapacağım. Tamam arkadaşlar. Artık ipimizi bağlayabiliriz. Şuradan şöyle bir yerden geçirelim. Ortadan bir yerden geçirdim arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bırakıyorum. İğnemi de bunun içinden geçirip bunu buraya sabitliyorum. İğnemin ucunu şöyle bir tur doladım. Ve bunun dibinden şöyle bir yerden şöyle rastgele bir yere çıkartıyorum. Onu keseceğiz arkadaşlar. Şöyle elimizde şekil verelim. Hazır. Şu ipimizden keseceğiz arkadaşlar şimdi. Şöyle tutacağım. Şurada tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa doladım arkadaşlar. Şuradan kesiyorum. İğnemize geçirelim. Biraz uzun oldu. Yavaş yavaş dikeceğiz. Şimdi şuradan bağlayalım arkadaşlar. Bakın şuradan bir yerden geçiriyorum. Herhangi bir yer olur. Dipten olsun. Şu orta çökük yerden. Geçirdim arkadaşlar. Çekiyorum, çekiyorum. Şöyle bir uç bırakıyorum burada. Şu kadar. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar geçiriyorum. Çekiştirerek. Şöyle bir boşluk bırakıyorum. Bunun içinden bakın boşluğun içinden geçirdim. Bunu buraya sıkıştırdım arkadaşlar. Şöyle. Bunu da burada bir düğüm atalım. Sağlam olsun. Zaten buraya sapı geleceği için gözükmeyecektir. Bu şekilde. Şimdi bu bombeleri yapacağız arkadaşlar. Şöyle şu kısımları yapacağız. Bunları. 8 tane olacak her biri. Başlayalım. Şu bizim yaptığımız çizgi var ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim şurası. Zincir çektiğimizde oluşan bir çizgi var. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Bundan yapmaya başlayacağız. Bunun üzerinden 8 8 kurup devam edeceğiz. Şimdi ilk önce bu çizgiyi gözümüzden hizalıyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. Şurası. Hemen şuradan dibine şu ilk ilmeğin sadece bir tanesine batıyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz ipimizi. Çok çekiştirmeyin ipi. Burada biraz evet uzun ama dikkatli bir şekilde çekiştirin. Şimdi görüyor musunuz? Şu çizgiyi devam ederek gideceğim arkadaşlar. Şuradan alıyorum. Aldım. Tek kanatlarını alıyorum. Bakın içinden geçemiyorum. İçinden geçirirseniz o zaman olmaz. Bakın. Şöyle şurada bir üçgenlik var bakın. Şurayı alıyorum. İçinden şöyle batmıyorum arkadaşlar. Yüzeysel. Yüzeysel batıyoruz. İlkini göstereceğim. Diğerlerini yapıp geleceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu hizayı takip ederek şuraya bu şekilde yüzeysel alıyoruz. İkisini de alıp ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın ikili ikili alarak ilerliyoruz. İçinden geçiriyoruz ipimizi. Bakın. Tek de alabilirsiniz. Diğerlerinde ikili gelecek.
Bu şekilde. İçine batmıyoruz. İç kısmına geldim arkadaşlar, bakın. Burayı da alıyorum. Şu içine aldım. Biraz burada bastırmak lazım. İçinden geçiriyorum. İlk boğumumuz hazır arkadaşlar. Şöyle çekiyorum, bakın. Şu ara kısmından da çekeceğiz. Büyük olduğu için çekerek de ilerleyebilirsiniz. İpimizi bulalım şurada. Şöyle ben tığımla çıkardım arkadaşlar. 2 noktadan çekiştirerek devam ediyorum. Buradan da çekelim. Bu arada çok aşırı doldurmadım. Yastık gibi kıvamı. Çok aşırı doldurursanız böyle güzel boğumlar olmaz. Çekiştiriyoruz arkadaşlar burada. Düzelterek. Tamamdır. Şimdi ipimizi buradan geçiriyoruz. Bakın şuraya batmıştım en son. Ortadan, yandan, dibinden karşı tarafa çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktık. Bir tık daha burada çekiyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. 8 tane sayacağız. Bakın. Burayı saymıyorum. Şu geçtiğim yeri saymıyorum. Yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tam bu 8.'ye yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şuraya bir tane daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Buraya bir tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Orta kısımdan sayıyorum bunları. Bir tane daha göstereceğim size. Sonra hepsini yapıp geleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İşaretlemeleri yapalım. Bir boğumu daha birlikte yapalım arkadaşlar. 2, 4, 6 ve 8. İlmek belirleyici yok şu an yanımda. Buradan da bir 8 çıkması lazım. 2, 4, 6 ve 8. Burayı yapıyoruz. 2, 4, 6 ve 8 arkadaşlar. Bir tane de buraya yapıyoruz. Burası da 8. 2 tane daha yapmış olacağız. Şimdi bu işaretlediğimiz yerlerden hizalayacağız. Gideceğiz arkadaşlar. Göz kararı. Şuradan iniyorum aşağı. Şu şekilde. Kaydırmadan inelim. Bakın şuraya denk geliyor. Buna batıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Buradan yukarıya doğru çıkacağız. Şöyle düzeltiyorum. Alıp çıkacağız arkadaşlar. Hep üstteki birer taneleri alıyorum. Devam edelim. Bu şekilde yukarıya doğru çıkıyorum, bakın. Şimdi birazcık sıkıştırabiliriz burada. Devam edeceğiz. Bu şekilde. İlmek belirleyicimizi çıkartalım.
çekiştiriyorum arkadaşlar, bakın. Kadife ip olduğu için direkt yukarıda çekiştirmek iyi olmuyor. Böyle göz kararı üçgenleştirerek hepsinden geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Geçirdik. Yine aynı işlemi yapacağız. Hepsine yapıp gelelim. Arkadaşlar bu şekilde boğumlarımı yaptım. İpim şuradaydı, bakın. Buradan boğum yapmıştık. Buraya çıkardım ipimi. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Şimdi bir tur daha aynı işlemi yapacağım. Buradan batacağım. Karşıdan bir yerden çıkacağım arkadaşlar. Şöyle. Güzelce sıkışsın diye. Çok aşırı çekiştirmeyin, ipiniz kopabilir. Tekrar batıyorum. Alt kısmı. Şu ortadan çıktım arkadaşlar. Bu şekilde. İpimizi çıkartalım. Şurada bir ipimiz vardı. Ben birini sakladım. Bir tanesi burada duruyordu. Bununla bağlıyoruz arkadaşlar. Sıkı bir şekilde bağlayalım. Birkaç defa düğüm atalım. Buraya zaten sap kısmı gelecek. Gözükmeyecek. Kalan ipimizi saklayalım arkadaşlar. Geçirdim. Saklama işlemi. Hemen düğüm yaptığımız yerin, bakın, dibinden bu şekilde batıyorum. Rastgele bir yerden iğnemizi çıkartıyoruz arkadaşlar. İpimizi çektik. Şuradan biraz çekiştirdim. Kestim. Bu şekilde. Bunu da buradan çıkarmıştık. Bunu da buradan çıkarmıştık arkadaşlar. Bunu da kesiyoruz. Tamamdır. Şimdi yaprak kısmına geçelim. Ben bunun yaprak kısmını, bakın, sap kısmını kahverengi iple örmüştüm. Bunu daha canlı dursun diye yeşil renkle öreceğim. Ama siz istediğiniz bir renkle örebilirsiniz. Ben bu renkle öreceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Sihirli halka yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde elimden tuttum. Arkasından geçirdim. Buradan da tutuyorum arkadaşlar. Çok sıkı yapmadım. Bu şekilde bir tane zincir çektim. Buraya sıkıştırdım. Bunu saymıyoruz. 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıştıralım arkadaşlar. Kapattık halkamızı. Başına batıyoruz. Ve çıkartıyoruz. Arkadaşlar içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu 6 tane sihirli halkamızı blue şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bakın, zincir çektiğim yer hemen dibine batıyorum. Arkasından alıyorum. Blue örmek, arkasından almak. Şimdi daha net göreceksiniz. Bakın şurada 2 tane başak var. Buna batmıyorum. Bu arkasındakine batıyorum arkadaşlar. İkisini birlikte almıyorum. Sadece arkasındakini örüyorum. Bu şekilde. Arkasından aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, 4, 5 ve sonuncu arkadaşlar. Karıştırırsanız ilmek belirleyici takabilirsiniz. 1, 2, bu sıramızın başına geliyoruz. Ve oraya batıyoruz. 2, 4 ve 6. Burası oluyor arkadaşlar. İlk battığım sık iğnenin tepesine batıyorum. İçinden geçiriyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde biraz kaktırdım. Bir tane zincir çekiyorum. Burada. Arkadaşlar 3. sıraya geçtik. Kapamamı yaptım. Hemen zincir çektiğim yerin dibine batıyorum. Arttırma eksiltme yapmıyoruz. 3. sırada toplam 6 tane sık iğne öreceğiz. 3, 4, 5 ve 6. İlmeğimizin başına batıyoruz arkadaşlar. Bakın, kapama yaptım. Bir zincir çektim. Şurada 2 tane var ya, gözüküyor başak. Onlara batmıyoruz. Atlıyoruz. İlk battığımız sık iğneye batıp kapamamızı yapıp bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Siz burayı karıştırırsanız ilmek belirleyici takın. Bakın, şimdi bu yaptığımızda ilmek belirleyici takabilirsiniz. İlk sık iğnemiz olacak. Hemen dibine bir tane sık iğne yaptım. Hemen aynı yere bir sık iğne daha yaptım. Bir tane arttırma yapmış oldum. Şimdi 5 tane sık iğnemizi örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi yine kapamamızı yapacağız. Bakın, kapama yaptık. Zincir yaptık. İlk sık iğnemizin başına batıp kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. sıraya başladık. Bir tane zincir çektik. Arttırma eksiltme yapmadan 7 tane sık iğnemiz var. Onları örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
ve 7. Şimdi bakın yine kapama yaptığım zincir çektiğim ilk sık iğnemin tepesine battım. Ve bir tane zincir çektim arkadaşlar. Bu sırada 6 tane sık iğne yapıyoruz önce. 1, 2, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonuncu sık iğnemize de bir tane arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Ve kapatıyoruz. Toplam 8 tane sık iğnemiz oldu. 6. sıradayız. 8 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 7'ye geçtik arkadaşlar. Bir tane zincir çektim kapamadan sonra 8 tane sık iğnemizi örüyoruz. Arttırma eksiltme yapmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Kapama yapıyoruz arkadaşlar. Atamadım. Kapama yaptık. Şimdi arkadaşlar burada 13 tane diye düşünüyorum ben. 13 tane zincir çekelim direkt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani 11 tane ne kadar olur bir bakalım. Biraz uzun olsun. 12. 12 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi burada böyle şu kısmı yapacağız bakın. Şu kısmı gördünüz mü? Böyle dal gibi bir şey var. Onu yapacağız. Ben 12 tane zincir çektim. Şimdi geriye dönüyoruz. Bakın arkadaşlar buna batmıyoruz. Siz bunun uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz şurada hemen bir tane örelim. Biz ikili yapalım bizde. İster tek ister iki isterse daha fazla yapabilirsiniz. Göstereceğim şimdi. Şimdi burada bir tane zincirime atlıyorum arkadaşlar. Yanındakine arttırma yapacağım. Sık iğneyle. Hemen 2 tane örüyorum. Aynı deliğin içine arttırmamız olmuş oluyor. Yine aynı şekilde yapacağım. Şimdi 11 zincir çektim ya. Toplam 10 tane arttırma yapmış oluyorum. Bir tanesini atladığım için. Arttırma yapınca bu kendisi döne döne inmiş oluyor arkadaşlar. Bütün ilmekleri arttırma yapıyorum. Evet arkadaşlar şimdi sonuncu zincirimize de batalım. Şu kısım oluyor. Arttırmamızı yapalım buraya da. Tamamdır. Bakın hazır oldu bile. Şöyle duracak göstereyim. Bu şekilde. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bakın şu dibine batmıyorum. Yanındakine batacağım artık. Bir tane pardon dibindekine batıyorum. Bir tane sık iğne yapacağım burada. Bir tane arttırma yapacağım sonra. Biraz ilerletelim. Şöyle bir tane iki tane daha sıra yaptıktan sonra bundan bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şimdi bir tane arttırma yapmıştık. Bir sık iğne yapıyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya yine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bu sefer 13 tane çektim arkadaşlar. Hatta 14 olsun. Biraz uzun olsun. Aşağı doğru sarksın istiyorum. Bir tanesini atladım. Şuraya 2 tane yine sık iğne yapıyorum. Aynı yere arttırma yaptım. Hepsine kalan 13 tane zincirime arttırma yapacağım arkadaşlar. Aynı yere 2 tane sık iğne yapıyorum. Arttırma oluyor. Bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Sıramızın sonuna geldik. Zincirlerimizin bakın. Şurası şu şekilde arkadaşlar göstereceğim şimdi. Şöyle ördük biz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şuna batmıyoruz artık. Şuradakine bakın şuradaki sık arttırmamıza batmıyoruz. Hemen yanındaki sık iğnemize geldik. Buraya bir tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane arttırma yapıyoruz. Yine aynı olduğu gibi sıramıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. İsterseniz siz buradan bir tane daha çıkarabilirsiniz. Ya da bu aradan bir tane daha. Nasıl isterseniz. Ya da tek yapabilirsiniz. Hiç yapmayabilirsiniz. Size kalmış.
Bu şekilde bir tane de arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu şuraya bağlayalım. Bakın şurayı görüyor musunuz? Bir tane ilmeğim var. Onun hemen yanında şu ilk zincir çektiğim kısım var arkadaşlar. Buna geliyorum, batıyorum ve içinden geçiriyorum arkadaşlar. Şimdi keseceğiz artık. Biraz uzun keselim. Çünkü bu ipte dikme işlemi yapacağız. Çok aşırı da uzun olmasın, dikilmiyor sonra. Şöyle, bu yeterli benim için. İğnemizi takalım. Bu kısmı sağlamlaştıralım. Ve dikişini yapalım arkadaşlar. Şöyle geçirdim. Bakın şu kısmı bir kez daha batalım. Hemen şu dibine. Burayı sağlamlaştıralım arkadaşlar. Artık bunu koyacağız ve dikeceğiz. Şöyle istediğiniz gibi yerleştirin. Dikmeye başlayabiliriz arkadaşlar. İçine demir koyup şu şekli de verebilirsiniz bu arada. İçine silikon tabancasıyla demir yapıştırabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Böyle gayet güzel şekil alıyor bence. Güzel duruyor. Şöyle biraz yapınca şekil alıyor zaten. Bu şekilde etrafını dikeceğiz. Bunları dikmeyeceğiz. Sadece şurayı ve burayı dikeceğiz arkadaşlar. Bunları da alttan tutturacağız. Başlayalım. Bakın arkadaşlar, yerini de göstereyim size. Şöyle göstereyim. Bakın orta kısmımız 1 2, hemen şu kısmına, şu bölgeye dikiş yapacağım. Sadece şu kısım. Buradan dikmeye başlıyorum arkadaşlar. Zaten o sabitlenecektir. İsterseniz iğneyle de tutturabilirsiniz bu aşamada. Da tutturalım biz de. Şöyle rastgele birkaç tane. Bunu da içeriye kaktırıyorum. İçeride kalacak şekilde. Böyle dikelim. Gelelim arkadaşlar. İlmeklerin bakın, onu da göstereyim size de. Şu üst kısımlarından alıyorum. Şu kısımlarını dikiyorum. İkisini birlikte dikmiyorum. Her birine batacağız.
Evet arkadaşlar, dikişimiz bitti. İpimizi de sakladık. Bu şekilde bal kabağımız hazır arkadaşlar. Şöyle bir boyumuz da vardı. Bunu da yapmıştım. Bu ince iple yaptım. Bu kadife iple yaptım. Bunu 48 ilmek yaptım arkadaşlar. Bunu 64 ilmek yaptık. Bu şekilde gayet tatlı duruyor. Siz istediğiniz her boyutta yapabilirsiniz verdiğim bu tarifte. Hayal gücünüzü serbest bırakın. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beni takipte kalmayı yeni videolar için ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler.